Chinthong Block Congress Committee asai hem along Congress Joint Extended Amei kapadopon. Pini West Karbi Anglong Hamren arongsopi along kedo Chinthong Block Congress asai hem along Chinthong Block Congress Committee atum Joint Extended Amei padopon. Bangso along maiphu Chandra Singh Rongphar pen mei chalin ponsi mesen pen mei pajutpon. Bangso amei along alhi aman pen kachetongdun lake Golapi Kramsapi, West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee, Recho Terang maiphu, NSUI West Karbi Anglong Mondol Committee lapen penang an kethe keding atum mei along chetongdun pen mei ardi pidun. Non apor ilitum Karbi atum sungpik tanglo. Lasi ilitum bangso akesung pen kachepajokji lake isivetlo. Lake Karbi Anglong, Assam mate India angkangpi along pen non amat BJP arat chari asong aphan phlungvek nangpo, la anchotlo. Bangso BJP asorkar jongsi dobomlang pulotangte Karbi arat atum sungpikjilang ta ingjir rinti. Hamren pen Bijay Rangling report, Karbi Daily News. Socheng Mondol Congress Committee amei, asai hem si mei doponlo. Kedo alam si bangke lahelo latum kedamtang ningkan throksi angbong BJP atum power vanglo. Latum BJP a power kevang pen rat aphan kachene kaholo hormu hortar ador keso pen danglo. Hon ador pen chenglok, jangthu ador, kecho jangthu alu, harsun ador keso ajok, ajoine pusi pi itum kaprotest aso si pi dak meeting pidolo. Pen non kevang election abangke BJP aphan dak pen itum Karbi Anglong pen, Assam pen, India pen bidai nangpo pusi pi lam kachethan. Tangte la Inglong a district along kedo-an arat atum, akhei atum pen ke pu isi alliance dosi, BJP aphan parem nangji pu laso decision Congress atum pen isi kapangdak do, laso along pen nangtum non kata kosonlo non keklembom? La abangke itum chingvaibomlo abangke. Itum non just pen India along Rahul Gandhi pen punon, barak Assam along Bhupen Chandra Bora punon, Assam APC a president lo, pen dak itum Karbi Anglong pen punon itum kachingvai chingsai dobomlo, jasemet pet BJP aphan Karbi Anglong pen ba Inglong ahavar pen karklung unji aphan itum labangke klembom. Tangte non la, pure Karbi Anglong adang pihur kechodo la clause 2.3 aphuthak nanglitum Congress asong pen kosonsi kamatha dam lapen kevangji lang arni nangtum kopisi laso asai kedengponji nangtum kachesik pon do? Labangke non ako ke lake peace of agreement, paper cholang, lake dak non Assam along punon parliamentary along ponpelang, lasi labangke itum power vanglote, labang itum kapiprai ponji aphan itum kachesik. Lapen la-anchot kali clause la 2.3 pu anchot kali dak kechok kedo-olang, non ke jasemet language along do, language dak Karbi Anglong along lahai suba havar along, language phli ne kethom ne kechar ne ta itum hadak dak ahon along ketok pon do, itum along ketok pon do, labangke itum aphan kethedung, itum jasemet long kethek ayok suba aphan akengkam kartheng asonsi itum si labang theklonglo. Athe mo APS, IAS punon, APS punon, ba IPS punon, IAS officer punon sampai dak kipidun abangke language phli pen ke itum un-e. Lasi itum language Hindi ansi chal. India along nahok a state ason full language aron nang ave.